Ам пісінде, ниме, ол минің аҷах ол. Тилі кӧзітчем. А халған кӧзітчем, может, кічігзімзе, тӱсірем. А, ниме, хайҷох тигі тоғас сурғабыс. Мының алнында мин 97 чылда киліп ӱгренгем, ол ӱгреніскен. Анаң хомысха кил, мин ӱгрене килгем только чатханға ла. Пілбеем, ну, андағ фортепиано, сольфеджио, мындағ нимелерді же пілбеем. Меге только кирек полған чатханны, и всё. А анаң паза ла сизінзем, прай нименең, ол тадар тиріглерінең музыканы айғас пирчетсем, ам піди ойнай-ойнай киле, иккелең, мына, хайҷох тигі ойыннар ойнапчабыс. А пастағы сарын пістің адалча «Табаннар». Табаннар ол хайҷох тигі, пістің тадар сӧзінде хайҷох тигі ир табаннар тіпчелер. Я, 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 я. Сағысты сағынған ызылатчабыс. Ниме, туртухпин пірдее сағынчабыс, ам пу сарынны идӧк туртухпин сағынчабыс. Читіре. Табаннар кӧп полбас па? Сағынчам, идӧк табаннар толдыра полар мында.